Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Abi Fathu. Apa kabar teman-teman semua? Semoga yang menonton video ini semuanya dalam keadaan sehat ya. Kesempatan kali ini kita akan membongkar PC All-in-One merek Dell, tipenya 3052. Ini tipe agak lama ya. Nah, ini kita akan coba bongkar dan lihat apakah RAM-nya bisa di-upgrade atau tidak. Langsung saja. Yang pertama kita lepaskan tutup belakang penyangganya. Ini cuma tinggal dicongkel ya, tapi pelan-pelan. Nanti sini terdapat dua baut. Kita lepas terlebih dahulu. Setelah baut terlepas, ini penyangga bisa kita lepas. Kemudian kita akan melepas cover belakang. Untuk membuka cover belakang bisa disesuaikan ya, jadi cari posisi yang enak. Saya coba dari atas. Ini untuk penyongkelnya perlahan dan hati-hati. Ini sudah mulai bisa terangkat. Nah, ini kita hampir kelupaan jadi nanti teman-teman lepas di DVD-nya dulu ya. Nah, ini ada pengaitnya, tinggal didorong. Jadi teman-teman bisa ngikutin ini yang pertama, lepas DVD-nya. Soalnya kalau belum dilepas dia nggak bisa kebuka karena kesangkut sama DVD.
udah langsung bisa kebuka. Ini untuk melihat RAM-nya ketutup sama penutup bagian motherboard. Nah, ini kita akan coba buka. Kita lepaskan semua baut. DLC ada lagi nggak pen? Dibawa nopo semua ya? DLC ada lagi satu. PKKD juga nggak di satu. Setelah kebuka, kita bisa lihat ini memakai RAM DDR3 dan dia single slot atau satu slot DDR3L ya. Kita akan upgrade menjadi 8 GB. Jadi untuk DDR3 dia maksimal untuk satu slot atau satu keping 8 GB. Udah nggak ini aja sih, yang harganya mirip-mirip. Untuk bawaan sendiri ini masih 2 GB. Jadi kita langsung upgrade ke 8 GB. Untuk sebelah kiri kita bisa lihat tuh dia ada hard disk SATA. Jadi teman-teman bisa upgrade juga. Jika kurang puas untuk RAM, bisa upgrade ke SSD yang tipenya SATA. Ini kita sudah pasang RAM-nya. Setelah terpasang, kita tutup kembali untuk bagian penutup mesinnya atau penutup motherboardnya. Nah, ini untuk tambahan aja. Untuk yang ini dia nggak memakai fan. Jadi untuk yang seri ini dia tidak memakai fan. Jadi kita bisa lihat tadi dari awal sampai kita mau tutup kembali tidak menemukan fan di dalamnya. Jadi bisa tahan lama untuk sekiranya kotor apa gimana, jarang dibuka. Karena kalau laptop atau PC all-in-one khususnya yang tidak ada fan itu lebih lama untuk kemungkinan dalamannya kotor. Lanjut ke video, ini kita tutup, kita rapatkan kembali semua sisinya, jangan sampai ada yang kebuka atau tidak rapat.
kita pasang kembali DVD-nya. Terakhir kita pasang penyangganya, dan jangan lupa dibaut kembali. Terakhir kita tutup. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Dan jika teman-teman suka dengan video ini, mohon like, share, dan subscribe. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.